Kubun hasteni Tripura hasteo phaiwi obo hai bwrwirok manwi phalwi tongmani, haiya khe ba kasawi tongmani, guruk gurugwi para parao, obo haino kami kamio kasawi phalwi tongmani belai kheno obo tamo hwnna kwlai, belai kheno kotor uanama singcha. Abo haino sikok, mangkhok, rang sikok, hai khe ba jekunu khlai mano, oboni bagwino o borokno sinitai, abo kaham da wng tongkha, hamya da wng tongkha, bini detail sai manani nangnai. Bo yangni phaikha, abo hai joto nuknairok je painairok bono sinidi, belai kheno rangrok khogo, haiya khe ba rangchak richakrok phano sotroi twlangwi mano. Obo haino koktwma kasai phaikha Kishanganjni phaiwi, obo hai Tripura hasteo phaiwi, obo hai rirok phalwi tongmani. Belai kheno mwkhang naisik laikha hwnkhe sikokni mari hai mwkhang wngwi tongo. Norok nai tongdi tamo kok sakha bo. अभी आईडी कुछ भी नहीं है, कौन प्रूफ देगा? आधार कार्ड है ना, सब है। आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, सब है आईडी। क्योंकि आईडी होना चाहिए त्रिपुरा का, ठीक है ना, लाइसेंस का। जी। आपका नाम क्या है? मेरा नाम शोएब नाम है। शोएब। शोएब क्या ना? ये 50 रुपये करके बेच रहे हैं। 50 रुपये का। ये अभी ये कौन सी जगह है मालूम है? ये? हाँ? ये ये कौन सी जगह? जम्पईजोला है। जम्पई। जम्पईजोला का रोड है। ठीक है, thank you.